Өскөтүн сэрии буолбатаҕа буоллар, биирдэ бэриллэр олоҕум чыҥха атын буолуо этэ. Төһөлөөх киһи бу тыллар эппитэ буолуой? Бүгүн Сталинград кыргыһыытын туһунан сырдатыам. Үтүө сарсыарданан. Улуу Кыайыыны ситиһэргэ холук уурбут Сталинград кыргыһыыта Аҕа дойду Улуу сэриитин саамай ыарахан кэрдиис кэмэ. 200 түүннээх күн утуйар ууну умнан туран Кыһыл Армия өстөөҕү утары сэриилэспитэ. Бастакы аҥара көмүскэнии, иккис аҥара кимэн киирии этэ. Кыһыл Армия бу кыргыһыыга 643 842 киһитин сүтэрбитэ. Холобур, бу сыыппараны сууккаҕа таһаарар буоллахха. Биир күҥҥэ 5151 киһиэхэ тиийэ саллаат сэрии толоонугар охтор эбит. Төһөлөөх элбэҕэй. Ама да ааспытын иһин бу сыыппаралары билигин бэйэҕэ ылынар кырдьыкта ыарахан. Саха сириттэн 10 тыһыынча кэриҥэ саллаат Сталинград иһин кыргыһыыга кыттыспыта. Сэрии уоттаах толоонугар 935 саха саллаатын сырдык тыына быстыбыта. Манна эбии сураҕа суох сүппүттэр бааллар. 267 саллаат Сталинград көмүскэлин иһин диэн мэтээл ылбыта. Кинилэр ортолоругар Азаров Егор Архипович баара. Лейтенант Азаров этэрээтэ Герой куорат иһин кыргыһыы саҕаланыаҕыттан охсуһуу кутаа уотугар сылдьыбыта. Немеһи үлтүрүппүт кэннэ дойдутугар, аҕатыгар бу курдук сурук суруйан турар. Аҕаа, мин эйиэхэ биэрбит андаҕарбын уонна эрэннэриибин сорҕотун толордум уонна өссө инники толоруом. Кэпсээҥҥэ киирэр улуу Сталинградскай кыргыһыыга сылдьыстым. Мин хамаандалыыр подразделением үчүгэй сыананы ылла. Уулусса охсуһуутун маастардара, байыастар 100% правительствоттан мэтээлинэн наҕараадаланнылар диэбитэ. Бу кыргыһыыга икки өттүттэн уопсайа 2 мөлүйүөнтэн тахса киһи кыттыыны ылбыта. 100 тыһыынча квадратнай метр иэннээх сиргэ сэрии барбыта. 2 тыһыынча кэриҥэ танка, эмиэ бачча элбэх самолет, 26 тыһыынчаттан тахса сэрии сэбиргэлэ туһаныллыбыта. Архыып докумуоннара кэпсииллэринэн, немец Сталинград үрдүнэн 3 мөлүйүөн бомбаны, миинэни эстэрбит. Куорат 42 тыһыынча тутуута, ол эбэтэр 85 бырыһыана урусхалламмыт. Хас күн ахсын кимэн киирии балаһыанньата хаһыакка тахса турар. Сэтинньи 25 күнэ 42 сыл. Хаһыат ньиэмэс 22 танковай дивизиятын Кыһыл Армия үлтүрүппүтүн туһунан суруйар. Бу күн ньиэмэс бэлиэннэйин ахсаана өссө 15 тыһыынчаннан элбээтэ диэн биллэрэр. Сталинград кыргыһыытыгар билиэҥҥэ 91 тыһыынча ньиэмэс түбэһэр. Ол иһигэр икки аҥаар тыһыынча офицер уонна 24 генерал. Манан биэрини түмүктүүбүн аныгыс чэппиэргэ көрсүөххэ диэри.